nuye ilhuke, ino ophucheni, inglhono tsüghüthiki akeshi mamzü ophucheni. Ikehu nono ngochekeu alo olo jupuku, okuka eno okimthe jekipilo jupuku luke, kughengu o iqimokeu kikime ye, aküxüpu nguno akiviu ke, ikehu ikichi lono ino oshekheni. Akiqheu lono nipu nilho kungala kau shikimthe ani. Viaghul püzü isüna akhi kithe ena tsüqakhani atsügho pesü ningu kümghatsü ke. Ina shikimthe keu pesü niu akhiu akichiu eno Alhou qhemko shikimthe ani ado hipau ishu peke. Eno tina lono isüna Alhou küpülümi khije no Ampeu Alhou kilo Jesi loghono Alhou huthu mla lunike iglo wakila kümtsü lo kümgha kishu peni. Ino isüna kuhoni shakeu küpüghü pisiveni. Sumi Baptist akukuhou Purna Bazar, Bible tsüqakhani kukuhou. Atsala lipi khilakhi 2024 ado aichighi inakhe. Atsapiu ino Hukato Sumi akhiu. Alakhu kipeu ino Likanli Achumi. Hukthule 69. Akümlagho eno akhiu kighini Reuben Tohovi Sema akhiu. Akimchile Ili Aluvi aye. Bible kiphi Ili V Merlin Awomi Alhou tsa atsapiu. Aküpüghü kümlami Alhou qemi. Ishi akübo pikthipani. Ningu aküpü huthuveni ke, ningu aqo shi akighini shini, shikimthe keu pesü Ampeu Alhou tsüni shani, akhichi khakhi Apu Alhou no, ni kümghatsü, ni tuchosü no, ni khei kuighi kümtsü lo ni sasü yeghi tsüpüzü itaghi, akhichi ghi kini hipau lo ni nesü pekeghono, Ampeu Alhou shikimthe keu tsüni, Ampeu Alhou pala naghi akhi hipau ni ghono kükümakhi amlo no ipeghi ghi pamla no, kümgha keu shilupeni ke ningu khakibo kümtsü Alhou sükshokla khesipeni ke ghono chi akighini shini akuthu no ningu küpüghü hi kiu phisüva kela. Aküpü hipau Alhou pulo lono kuhou lono kümgha tsüpeni ke ningu kümtsü aqo shi akighini shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu Jehovah kiveu. Akiqheu lono shikimthe ani Ampeu Jisü kiveu. Asüdo hipau adolo kibo pesü Ampeu Alhou ni kümgha tsüke. Isüna asüdo hipau laghi. Ampeu, o shikimthe keu ye. Una kithina kakumla kuchua kümsü lono, küskini ave küsa shu küsa lono. Ampeu ni sasü yeghi tsüpüzü akhichi khakhilo. Ampeu ni khaküpü chilono ni sasü kümgha süsü. Ni peküsü yeghi tsü no itaghi, akhi kithela, Ampeu tsüqakhani amsü, atsügho pesü ni kümgha tsüke Ampeu Jehovah shikimthe ani. Ampeu, o kupukini kikime, pinge pikha kümlae, Ampeu sange saka kümlae ke. Ni mlo kina shishe no o shikimthe ani Ampeu Jehovah kiveu. Ampeu, akhi hipau lo ni pula nesü peketoi. Akhi hipau ye küküma khishilupeni, süksho khishilupeni. Ampeu Jehovah kiveu, akhi hipau ye. Ni mlo ni ipighi ki, o mla lupeni, o huthu lupeni ke Ampeu Jisü kiveu, o shikimthe ani. Ampeu Jehovah kiveu, kimi kütsütsü püzü Ampeu Jisü. O, nono kimin akitha khakum, akcho kümsü tsüna ningu kükha ni kibo. Ampeu ni kuko süsho tsüna Ampeu Jisü. Akhi hipau ye Ampeu o jena kümgha keu khishilupeni ke. Isüna küpüghü chili keu pekütsü pesü Ampeu o ni kithela saghava kela. Alhou nono. Ampeu ningu khije aküpü langile kümsü oghung kimne peitha tsülo. Aküpü hipau abo thuna ashekakuthulo. Oghung kimi theuno ni sakche kivi shi tsüna kümgha tsüpeni ke. Nazareth kami Jisü jena Apu Alhou lo khenjing khuluveni. Amen. She. Ningu küxano Ampeu Alhou shikheni. Ale, hukthule akiki 69. 69, akiki 69, la pela kümsü kutsongoni. aküpogho lo aketoi, akümlagho eno akheu kighini. Shikimthi Deacon Ashes Kopolo no akümlagho peksilve pinke khinju ani. Eno akümlagho kha kedulo Dr. Vikato Chopi, new ex board chairman no, akhü shepe tsünike ado khua kilo ado pesü patsani. Alhou she. Khelo shikimthi ani. Ado yona la kan shikimthi, alo kipe shikimthi. Akheu, akichiu Reverend Dr. ZK Rochil, Alhou khemqo. Tingno alau. Kichimi timi Purana Bazar kola khagami kümtsü lo. Ilo kivi eno peta pese tsülo ani. Ado hipau. Alhou pela ke matsü ben kene. Aksü shive yitkhau ini kwa ge. Akheu lono. Ni akheu akichiu. Ana bolam la kha ge ma doi pa matsü ke. Nong kümtsü apa küm anong shikimthi ani püzü. Ine khashepe. Ishi. Ves ne puthola kiwe. Ina Deacon Board Chairman sha, Paula kila, ni sakpe ulok shena, prayer convener sha shikechui. Ikewa Alhou khemqo no aküpogho shipu, 2023 ampe bothu, te general khila. Alhou khemi akolo mlakha kimi tsü ina khe kumbo na kendo ne pi panong na aküpogho shitsü. Ketle epu ni wa kendo lai. Ike nye hila ho pe apheu la ka jo akiniu lo akechui. Ike akighini lo akeu lo yati akighini shipu ni sakpeu lokshena pulpit lana. Apunoqo deacon mi apunoqo dolo Alhou no shi pesa akeu ye. Angi kilana akini lakhi peghi süngi pesa ani ishtipi ke. Ipu apunoqo akini shi süngi la kule pu nyuqo ile khwakhine pe. Te akini sha. Ikela pane pi kini lepsis pu sheli pe akeu ye. Ovle pe ake ishtipi le pichwe. Keke niye in bulo pi. Ipu iko cha akini sha. O, thlaki, ni sakpeu no, akighini shi tsünge ke kue te, akighini pasa akighini shipu ni, akemu, kai shi mamzü, akighini global akighini shi shimo, ono shi mamzü ke shimo veke. Ipu tishi, ro ighen. Ikela ya 2024, March khawele na khai thobu, ishi ana sabangi piu no kila ishi. Ana la aji khaghi kirikeu shi, ola kini tlai bo bo ke dorikeu shi shilukeu shi. Ikela ye tile na, amlo sipu aya hu khaghi kitagha keu yeno he shi anjene binne ti imlo siva. Ike nipune la, check up shivile shi tipye, ye minde ti, Alhou shikimthi, ako mkona kin sipine director tlai pe keu kushok mo bo ti, pi, kichim sasü pekte ba ye ya azala hami fix ba ye ni ba thano mu une ipi kümsa ye chui. Ikemu aka check shive ngina po me khi de tum kula kino Guwahati lo khopu. Pi investigation shi check sha pu ikighi, ikela ishike. Kümsülo gheni ghi Alhou le nikho ai, inpiko ghi. Alhou, nono kimiye pu, aküsümsüm shei kuna sangla tipau, pupel pe pu, tipau lo shikpi pelo pi, inikhusi ghi. Ikela ye cancer shive keu shive, cancer mtsümshe cancer shive pi, kütsüghi report lani shi thulve ke shui. Ike tile nani Alhou khemqo, tingno lo ikchua ito abolo mqo kümtsü lo küsaje. Tile na ti ilo phone shil yoko lo khukumu shi küpsa sel gel gel ni ghe, pano ngula ghe ka, ai, te shubu ne cancer shive ke ishtipi pe na, kümtsü lo aken la ju hi ghe ke cho. Akitolo na lo shikimthi ani. Lo, oye, khutsüghela ye atughu shi lo, oye, doctor no lo, no cancer shiva ke, North East no gho ila no lwengyo ke akto no lwengyo shi pe na. He ka ne Guwahati lo no treatment khutsüghe shi nye pe ma no Guwahati lo, Guwahati Medical College tipau lo State Cancer Institute pange. Ke tipau lo refer shi pu o lo o tile ke. Itaghi akiniu shi, da apu chipu radiology la, radiology la refreshes kula ita panna ita, itaghi MRI qo itaghi test qo shile pu shikeu lo itaghi panna itaghi itaghi shi khimo pa sü masani shi tivi. Ike, ina khula MRI ye lo mo ke shoi. Ka kumo le lo ake to ye, nye timi sasü kele isul keu wa. Ka tipa ilo mo kro shikeu la ishe ne po shul. Yemi kümtsa lo kupo kena biti kümsül biti nasü khul ke wa. Ipu chipu radiation na onko, chemo lo pu kela chemo cycle küthü sket na injection küthü. Cycle küthü la injection la kela, cycle la kela injection küthü kela na toku. Ipu lo sü khive ke PET scan shike dax ya la olo wa HTP ka ti clear shange bi report ke ke nya lo ke shi. Radiology la bagla aka itaghi radiation shi kun shi masa HTP. Ipu radiation shipu tipau itaghi chemo tsügho sikela chemo no 15 radiation 15 shipu hi ighilo ange. Ikeu treatment lo akeu lo kela itaghi shini kuai. Alhou oshikimthi nono. Ishi pipisa yeni okaja kele ikhashe pe shipu. Oje pisinge pe. Ike itaghi ine ishi itaghi koda shiniu akeu akeu shikimthi shi akeu ya. Wono iko küpütsa lo ngelo phone lono küpütsa lo pa ye. Ye no otsana amchi kena aghile shange no ye pa lu. Je pi je ha lu je pa lu je she khazna ye nya lu shikimthi nge pe ka ishi kumto bi ye ke akeu lo itaghi niu akeu akeu shikimthi ani bo. Wani na süva kela, ako kuhomi akeu alo khem kona sasü, ako kuhomi kümtsü gha yangni kutsüka ne de ini thani. Ona ako kuhomi kümtsü shikimthi kecho. Ikupulu gha no kumoi. Ikemu, ini shako shi püsüni shako ya. Ningu anipu. Akimi anipu akro boga alo timi timi shima sana ikemu. Anipu lakhi na alo tibo. Awa kemu ba kena bini thaloi. Ino zumo ighono inikhu, akwa ke inji kumo, ikemu tipau lono itaghi tuqokusho ghi ti, ku chuma shosamo sakila do chimni zikun ye tono mba ke. Ine shikimsuloi. Ina suve kena ba ye te, ike shin buju ninje ga beta togo shikimsul kene. Ikeu ako mko ni ko. Ko no shi, ko do shi, azano ko ya lu ta ye mba keno ni oi. Ikeu azano ko pela na ga ta ga. Alo shi, alo do, no no. Alo sasü kümgha cheke ta chikhane taghi kümgha shula binge te pilani bo. Ina sa kela kotoshi kümtsü gha ishi kumtoki shaghi. Nighi Bible ba ghono loke ina ini shikimthi keu pana Bible chapter verse lakhi tsüpu ke. Joshua ake lakhi ajo 9. Akumto shilo eno amlo kulo ghi shilo pi aza otsüve ake kumo kesha. Msa kevi momu amlo tlalo kevilo. Kughengu ni Ampeu olo ye nono khile, khile chemu ogholo che nani. Ike hipau phi, ipu ta imlo kumto shulu shi ike. Ike wu, ulele pi kwa nyemuti. Cancer shirap kela ye, ataghi la ye, ye kanong kumtsa, nyung kumtsa ye cancer shirap amlo ye, ono amlo hau do shirani. Ike, ta thiven ko tim ke, nyung kumtsa thiven mo kum mo be, ataghi ke ki shum da, kem ta kumsi, ide shlo kumsul ke lo kela ye. Ye ta in bukin me, ta ni kune tim ni ke, itim ni ke sha, bu ne ke sheven ya pu ni, ne ta, olo kene imlo ke do shilo. Ipa olo lo in ku ye, pa ke te. Akchi kha ke ba kümza bu, nong khu kirin ve chone shi kümgha tsü bu. Kümza treatment hutu ke ko. Kai shi ru ga sha ji, wani ikhe ba hame wheelchair la ne ghe hame tri shomla ba angi ki uno di tri sho ki she. Ike ni ghe radiation sha ke dola ada hamla ye kla she hamli kwa chi ko sho ki shi bu kla sa ki sha ke. Ike ma lu shikimthi ka. Ana i ghalop chekeu tsüngumqo khulo shepu chüsho ke ithe aluno kime shi ithe aghile shi chüsho keu do shiani. Ishi ke ono alu shikimthi keu shiani püzü. Ina itaghi shi kümsüloi. Aluno ikemi pu te akighini shi talo pu cancer sümo kena pa ye itaghi ne aküpülü khülam kemle kemi kehu itaghi yejo keu mshiven chemtha. Ithe ino pekpulva kyono pe amo ke. Ikemu ino o cancer shepu treatment kelo na tile hena nighi ilkhi ki ichighi lukeu shili, psa lukeu shili ke, cheipa lo shimthi lukeu shili ke. Etimi küsüni shivekele shive chengino ipu tile na alu ithikeu lakhi. Ino sümo, ino ishi sümo pu treatment mo kena pa ne puru shi mo ke ke taka aküpülü khüla ghi ighono mikhemle ke shone itaghi Alhou moni chemi ta ke Alhou no ikime keu no ishi, ikümgha tsü keno ipi ne ighono Alhou shikimthi ani. Akhe lono Alhou shikimthi, akichi ita abolo mi, momu akumo kutomo no, ina saktamu agela hula ighipu akenshi tsükeu shi, kemu akuto shi ghi, akumo shikimthi akeu ye. Otla kina niwa khe akeu Reverend Doctor Z K Rochil, panipu, o pananga, shipanakte pa akenshi tsü, o akumo no nimilo pui tsü. Akiniu lono niu Pastor Nivkovi Jimo, Deacon Board Chairman Engineer Boheto, Deacon Huka, panakte itaghi nimlo pui tsü kea akhe lono akumo shikimthi ani, nongu Alhou kemqo shikimthi. Ina lakhi itaghi ishi adolo zaki mashaka shighi nisha keu ye. Ne akumo qono, somi qono ighipu Deacon lamla slo kela otsu kiniri, akuthu tolo reject shive kechoi. Ipi lo Deacon lamla lge. Kene shive tolo, ilo Deacon lamla lge no ishi Alhou no, achi khiba kümtsü toni kümtsü tsü kene vidi la kümtsü. Ipi itaghi ne ishi. Agha akumo lo pini sha keu ghi. Emla ke ina ite ye Deacon lamla mo ba ke mo, mole mole ba mo, ampe kütü vidi mo ai pungu shi akumo sasa lo, ko sasa mla kha ke. Pakto shina kümtsü mla ke ke, pano ulu thükhüla, bokhüla, itaghi akuho la ke kükha bo iniku tsükeu ye achi kha ba kümtsü pini. Ikehu, ni ilo Deacon lamla yu kümba keu shilge piti, pilani po, ono, akuho no, avep shipu ninguqo, ula akuho lo na slope kela, le ye, alo keu shi hau lele shipu, alo kemqo la akuho lo no la ba ke ma shi nange pi itaghi ne la ke pilani. Kuzü, ashakau shighi. Ye, ilo, Deacon lamla o itaghi tile na, board chairman shilge olo kila. Ni Alhou kizana bani, ite thana o mlo shazin, pa mlo shazin pe ni de shpa monani, ina Alhou kizana bani kemo. Ayo bolo kha yela, kupukulu ye, kuno kupukulu ke. Ikehu, Alhou kemqo, kümtsü mla kemi Deacon, Deaconess qo ma ye, phala mla ye qo. Ina chairman sha ye olo kila mla ye olo kila. Nongu mlo shipa sa pinamo, nongu na kini khaspa nge, nongu kümtsü shikimthi ani, ina pula ani nongu ye ina sani ke olo kila ye, gano ni ku ke olo kila kimne khesa ke. Ike mina ampe no, Alhou kacha ke na pilmo sa ke. Ke ono no, mtha kiu ne, te thai mo ye ke mo, ina, nongu mlo shipa sa pinamo itaghi atsala hipa vecho na, itaghi kimne khaspa nge nongu kümtsü shikimthi ani püzü. Shekau shighi, hi, Bible lakhi. First Thessalonians mi akeu pungu ti ajo shikhakhila. Tighenguno nonguno shiake toi. Lakhi no lakhi shikumto eno shikhe pukhu alo. Ipi hute hiye nonguno ighenguno ni kutsüpu. Ina kumal ko jata kani hon kyu lage. Kümtsü lakhi na lakhi ghenguno ni kukila lakhi ghenguno khakha kile gha alo dono kuma shinge pe. Nongu kümtsü shikimthi ghi ina khacha pe po. Sulani. Loshe. Akigheu lono niu Doctor shikimthi ani, Alhou no kishi pa khila mla tsükela, Alhou küpülümiqo lo, pipitono akha shepe tsüve tsükelo, eno Alhou jipive tsükelo, Alhou no alo kusho kümgha tsüpeni. Akümlagho, akimchi kümlagho khami pisive tsüni. Apu je hipavi ayemi kulkilo Alhou mlani, Mr. and Mrs. S. Vika Aye High School Colony. Apu je kupu Nathan Kiho kulkilo Alhou mlani. Kla kupu Naomi and Hoshimu, kla kupu shilkilo Alhou mlani. Christmas donation, Mr. and Mrs. V. Ho Yeptho, Mount View Colony. Christmas donation, Mr. and Mrs. Lokshe Shohe. Mr. and Mrs. Kiaka Kiba Jorapukhri, Christmas donation Alhou mlani. Mr. and Mr. L. Kutoshe Kiba Jorapukhri Colony, Christmas donation. Mrs. and Mr. Ihotolu Shohe Mount View Colony, Christmas donation. Akümla ghono eno akeu kighenshi tsüpeni ke Reverend Tovi Sema akeu shikimthi khenja. Aloshe. 2024 Jisü punkhila nisulukemi eno nikhomi kümtsü Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni. Aküpüghülo, akümla gho eno akeu kighini süpa kigholono ningu kükhabzü aqo shi akeng shibzü chena igholono inkütkhan shiani. Ningu shi aqo shi inkun shiakeu ye Ampeu Alhou no nsasü 2024 Jisü punkhila nsasü loghi tsükehu. Ningu shikimthi keu Alhou tsü no akhi hipau ye nikukuho ghenguno kükümgha qhishil penike. Asü tsügholo kha kemi akchilo ni qetiu akibo kije hangina. Nikukuho lo kheksümi kheumu paha peghivemo. Mo pinamu itaghi nikukuhomi, mishika kümla mla kemi, kiphimi, ashou, nikukuho boche khivena ashou chechekemi kutomo anke. Ampeu Alhou no, nikhomi kümtsü shibes khispenke, tipau ghenguno ningu inkhu ibo shini. Tipau shelo, nikhomi atsala hipau loghi, aküsü ghenguno, taghala lo chechekemi kutomo ani, kidney kilinke ghenguno, cancer ghenguno, maye aküsü kütau, aje peu to kamla keu kutomo anke. Ampeu Alhou no, panongu kümtsü shipivitsü na. Panongu no chekeu lo, Alhou no, panongu shipivitsü püzü, aloki vishi, ideghil penke, tipau ghenguno, ishi, inkhu keu shi pegolono. Akümla gho, akighini la jughi, keu, pisilva, eno takhou kümla gho, chighi saje, ajeli keu pesü Alhou mla vakena. Tipau kümtsü ghenguno, ningu akighini shinge gimni kümtsü kutla keu puthovine. Aqo shi akighini shibzü, igholono sala kiki kishaka kebu shini, ningu akighini shilveni. Praise the Lord. Hallelujah. Aküxüpu. Ajekipi. Akushulho. Ampeu shaqe shikimthi keu. Agigeu sükümsa. Aküxü pesü osani. Ampeu no 2024 mpe ningu sasü hekutolo ighitsüke Ampeu shikimthe. O Ampeu akiveu Jisü, akhi hipau ye Ampeu ni kümtsü no khelo laju chekeu khike. Akhi hipau ye ni kümtsü no niu shinshike Ampeu Jisü. Atsala hipau lo nikukuho asa tsügholo kha kemi. Ningu pelo no aloki vishi atsala hipau lo nipukuni sülpeke ghenguno shikimthe luvai. Akhi hipau ye nikukuho ghenguno kükümgha khishisüpeni keu akhunjuani. Ampeu no ye asa lakhi phevesü kevilo. Ampeu no kimiye no nikukuhomi akichiu lono iqe aitiu. Akchalo kupu kutolo. Ampeu no amchi shipesü khilvetsü no. Yekile mu thogokeu amlok samlok ime akithalo ko kham ghamokeu accident tipau huno. Nikukuho sü kuthape mone ikemu. Alhou no sapesü khitsü no. Ampeu akiveu Jisü. Nikukuho ghenguno kükümgha khisheno. Open khilani sülke, kichi itino aluveni na Ampeu Jisü. Kichi itino shikimthi keu osa na. Jehudi ghi Ampeu no ni sasü tsübüzü. Ampeu open salano ni pelo no ni sülono. Ampeu kükümgha ni kuho shilpelo. Ampeu no ni hekutolo ni sasü ghi tsa ketoi. Nono ni kümtsü kükha kibo putkha pesü khilvetsü püzü. Ampe kithalo, Ampeu nikhomi kümtsü sasü lo süpenike okhunjuani. Atsala hipau lo nikukuhomi. Küsükini ghenguno, shikepivi kipusüsü taghala lo chichikemi kutomo anke. Ampeu nino laki ki aje koto khamla binamu, isüno nikukuhomi, hijeje hino, Ampeu ningu kighini lobo süghi panongu ghenguno olo khunjuani. Alhou no kimiye kütütsü no, Ampeu no nikhomi küsükini mgho shipivitsü penike okhunjuani. Tinguna lono ghi Ampeu akiveu Jisü isüno, küpülümi hijeje hino. O kümla kilo püsüsü igheno, Ampeu akiveu Jisü, apanga tenje kulkeu ghenguno, shikimthi kümla gho, open sala ghenguno, eno alaghi jeli kütütsa lono, Ampeu akiveu Jisü. Akümla gho pesü osüvai. Tukhouno akümla gho pesü okizü lo süghi ani. Chighila lakhi pesü nikitelo süghi ani. Akümlo jeli boko kümtsü nono ikiltsü no kümghatsü. Tsülkemi tsümla vekemi kümtsü lo Ampeu no kümghatsü shipeni kehu. Jisü keu jelo no apuli khani. Amen. She. Ampeu no kümtsü kümghatsü peni. Akimchile ili aluvi aye ado pesü li tsani. Aleküngo jokivi vecho, Ampeu shekhevezükilo, Ampeu Alhou no küma apachipisho küma za pini, ighini keu lo ghi ishi Alhou jupipe za pini. Thiye Bible kiphi, ili V Marlin awomi pa ye ighimlu kishimna va azüla cheni keu, pa zükushi, ili kümali sema akhiu itimi pelono Bible phisipeni ke ado pesü ani. Kuchou yesü pisüni akeu lo ningu kümtsü jukhani. Akiniu Timothy akedo 3 ajo 16, 17. Akiniu Timothy akedo 3 ajo 16, 17. Kughengu kuchou yesü kümtsü Alhou no müzü phetsü keu ke, eno kuchou kütsü piyeni keu, akumo shiaghi kelo alomi pini keu, shipimi keu lo shikitheni keu eno achipishi xipeni ke akükütsü tsü nikeu, tipaqo kümtsü lo peitha kulupue. Tishanguno Alhou qeu shiakemi pelo akümla kivipu kümtsü shitsa shilu eno kupu külai lupeni ye ke. Pisivekeu eno julvekemi kümtsü mgha peni. Tiye ningu küpü kümtsü ashekholo iloghuva Alhou tsa ino Hukato Sümi akhiu, ado pesü niu akhiu tsa ani eno shikimthi, pa khinju akeu ye ashekha kutolo ogholo peitha luvetsü peni ke okhinju shikimthi ani. Ampeu Alhou, shikimthi keu pesü ani, 2024 akhi 12 lo atsala atughu, püzü tighi akimthe tsala, hipau pesü ningu khüla küpha tsükeu ghenguno Alhou shikimthi ani. Atsala hipau, akhi hipau ye, kichiti kümtsü no kodo shighi ningu, Khristomi küpülümi kümtsü no ighono aloki vishi kheklo shi achekeu tsala ke. Ketiye kütau kumo püzü, Alhou tsa no ningu vilo pikeu toi, ni khalunu keu ghenguno Jisü Khristo, Messiah, akhine lono ningu khalunu keu ghenguno aküzü lono aküvü lo sasü ipeghi keu ghenguno pununi shi akeu akhi hipau ningu kümtsü no kheklo shi acheni ke. Ningu sasü atsala hipau lo ilogho tsükeu ghenguno ningu küxü pighi Alhou shikimthi paghi ani. Isüna NBCC vecheo no aküpüghü püqo kithitsü no atsala hipau ye Bible tugha khani, Bible meküa hipaqo ningu pilo nighi itaghi küsaje kile, kügha kile, shikümto kile lono aküpülü ghüzü laghi lo chechekeu lo Alhou tsa hipau ningu küxü lo kaha kela ye. Alhou tsa hipau ningu küxü lo kaha kela ye, avehu izüve kepu, kübangve kepu kutomo ani. Kihu hipaqo kügha küsaje lu püzü shikümto kile lono, Alhou tsa kimiye kithelu püzü, Alhou tsa lo küsü kithelu lono, aküpülü ghüzü lo, aküxü shekha kutomo dolo, aghi kishi akivi shishi püzü, kungugha yekipe, niu shilupeni ke ghenguno, alo kümsü hipaqo Alhou ghi, aküpü hipaqo kithitsü ke. Alhou qhemiqo, niu senior pastor gholo mla kha kimi kümtsü shikimthi ani, ado kivi hipau pesü isüna ikümgha tsükeu ghenguno. Niu former chairman, Dr. Vikato shikimthi, Alhou no keu pa küxü lo akivi pe phetsü keno. Kupukuno shipesü ningu küsaje tsü, eno ningu shikümto tsükeu lo. Ampeu Alhou no, o küxü lo alau shi, o kümgha tsüpeni. Bible. Bible ghili küghani ke mene 14 tsolo dolo keu pimoe. Hapta kupuju kügham kügha khamla ke. Mama akhu kupuju kügham kügha khamla keu vihusa ke Bible hipau lo iloghi aye. Bible hipau ye Alhou no pamlo lekhi pesü, momu pamlo iki bebesü, ningu lo khipa tsa keu kumlo ke choi. Papulo keu kena, kishi aghüm thekhil masa, kishi tüghami shikjol masa, tüghami mkülchelo no pojol masa, kishi aküpülü ghüzü lo chihu masa, kishi akümla kivi shul masa, kishi shuluk sami avek sami khakhel masa. Pikepu kümzak mani. Bible hipau no, Kishi shiluksa veksa tsala lo, akumto ithulu nani, ishili, new former chairman no, Bible Joshua kakulo pisikeu toi. So, shiluksa aveksa, amlo ime akela, nhis bija akela, Bible hipaqo vecheo no, nilo kuno sicheni. Nishi kumto cheni. Akika kithe ithulu pecheni. Akhti pkhik thets cheni. Akipulu shi kumto thets cheni. Bible meka, hipaqo shi ka sisi lo paye, kümzakmo pilkipu ani. Ina dokhuni akighi shiuni. Aküxüpu lhou, aküxüpu tsa, nono ningu lo khipa tsani, hiye omlo ke. Bible hipau nono ningu lo khitsümo kea ye ningu ye. No kiu kela ithini chemo, opulo kiu kela ithini chemo, aküpülü ghüzü lo kishi aküpülü ghüshi shikepu kena ningu ye ithini chemo. Shiluksa aveksa, aghime kikiti sholu kela, Ampeu, ningu ye aveu zükhe kha ghinche. Aküzü lo kha ghinche. Axine no ni tsügha pesü kha ghiniche kemo. Nono otsa hipau pesü ningu lo khitsü no. Ningu ghungu ne ti kukho kithetsü ke. Ni ghiti pukhu kithetsü ke. Ni küpülü zütola kishitsü ke. No shikimthi ke pesü no otsa ani. Isna, o küxüpu tsa hipau pesü. Nono ado kivi pesü ikümgha tsü no. Küsa jelu peni kehu nono. Ampeu ikümgha tsü ke gholo. Agho kulushi ojelo no pu tholvai. Eni khiu kena, o kimthe tsa hipau. Ikulupu kyapi oe, kemo, nono ikimi kive cheono. Ozükho shighi oshepe shilpe kipu ado kivitsike. Nono ikichimi ni shilvetsülo. Opulo lono, otsa shepe, hipau, ashepe shilpelo. Chikulumi, kinimlo kükümsü kha khitsana. Alhou tsa hipau. Thonhe shighi. Vethalu kimelu, kümghalu kipu shighi no ningu kuphusü peni. Jisü je vecheo apa Alhou lo inikhuani. Amen. She. Bible. Kristomi, küpülümi, epikemi kutomo no Bible hipau vethapini keu achene. Bible hipau, Alhou tsa hipau ningu lo khipa tsa keu meka, kuthoküzü kikhi, tipaqo ithimo püzü, kaku kütau qo toi, kaku kiyemna kaku kümzakmo ajile kütüta lono yecheni, tipaqo mqolo kihi süveghi Bible hipau peithakimi küpülümi qo ghi achene. Isna ningu, Alhou tsa hipaqo shi ghasü lo kela. No ye kuchokcho no Bible kimiye chekimi küpülümi kemu kena. Olkhi olhejo ghi ado hipau po peni shiani. No ye Bible meka hipau ithighi. Bible hipau oulo pesü akukuho kilo cheni kemu kena. O kilo. Hipaqo philu cheni kemu kena. Hipaqo ishi kümsü jupeni shiani. Bible hipau vethapini keu alaghi hipaqo lono ishi achene. Msa ighi ve aye, asamo lhoksa pumo ve aye. Ningu kutomo no Bible hipau pesü oktsü kumkhu phivila khena. Nono kümsü keu no Bible hipau phivila khapa ye, nono msa akeu tipau hu, momu asamo lhoksa pumo akeu tipau hu, momu kuala asütsa jeli qo chulu akeu tipau hu, olono poveno inke pena. Oghenguno ye Bible ye tipau doli kikesha. Bible hipau nono phivile khipa ye, Alhou no, ikümgha tsüni inkepi lucky charm gholono, no ye Bible hipau peitha cheni kesha. Nono Bible hipau peitha chekeu ye, timi no pulu psa kela, ina Bible pe khani pi asho khichungkeu Bible kesha ghongno. Tipau doli kikesha. Cho, ningu ye kutomo no, hipau gholau no Bible vethapini keu ghi acheni kene. Küpülümi ke Bible akila kaha keu ye, timi mzükujo ke, ipikeu kükümsü lono no ye Bible khipesü kile khicheni kesha. Cho, hipaqo vethapini keu acheni kene. Nikujo no tishi kümsü ke thakhila. Alhou no pa tsa hipau pesü ningu lo qhipa tsa keu, süpa tsa keu, kiqi mtha ghi, nikujo ye akha sho hoveni kutu ani ne. Kemu Alhou shikimthi sina, pano ado kivi hipau pesü ningu kümgha tsana. Bible meka ghili. Niu senior pastor, Reverend Doctor Z K Rochil ye Bible hipaqo abo loi loi hipüzü, panongu no tsüghü phe no, aye khala Alhou tsa hipaqo pesü külha chekeu ye aki vishi ithikemi ningu lo mlani ke, ighono ningu ye mghae. Ningu ye küthathai shighi Bible ni tsa, ni mli lono ne philu chekeu lono, ne vethalu chekeu lono, ningu lo süpa tsa ani kehu. Ningu ye Bible meka ghili hipau ta mthuthei shighi peitha momu kea. Bible hipau atsa kutomo Bible kahakeu atsa ajeli. Kutomo aphe aye khaye paulo. Ningu ye mgha kene, ni Nagami, ni Sümi, ni Shayokoi mgha kene. Ye Nagami dolo ghi atsa kiviu hipau Ashaya khami ye Old Testament kahakimi ghi anapi. Kemu Alhou shikimthi, Alhou no ningu ye Sümiqo lo Bible akitheu ghi aqau ghi, kuchou ye sa aqau akitheu kümsü kupu kulai shighi, niza tsalana, pepdetsana, ye pesü ningu lo qhipa tsa ani cho. Ningu ye mgha kene, kini kuchou ye akughupu shi Bible hipau kiqi ithena Bible kime püzü, Alhou tsa kime püzü, Alhou tsa phi, eno Alhou tsa tipau kiqi lono xüla ani kemo kena. Ighono akhoto kuchou ke. Ashekha tsala ni ningu ye pokepu laghi no kahave nani cho. Alhou no ningu sasü atsa kaghi gholo kilo, ele nye tiye mthave na, ele nye tiye chimla na, ipikeu excuses tipau kahave nani ne, kaha nani ne. Kemu Alhou no pa keu ye. Oza tsau no, nono vethalu kepu lono, Bible tipau okila ake, oula ake. No ye kusho no phimo kea, no kusho Bible kime mo kea. Keghengu, ipu lo ye kiu kena, ino shipeni shi akeu kiu kena, ino thokha pesü, oulo süsü kumo ke shapi, Alhou ye ningu juvla chipini kutu ani kecho. Ighono ni Alhou shikimthi achine, akuko mtomo no, ighono Bible kime kimi ani. Town lo chekela ghi, yeghi kulu lo iqapu, Bible la phepesü, pheghi kighi ithulu kechoi, akuko homi. Ighono amlo kikhe, ighono hi Alhou tsa kime chikimi. Alhou tsa akighi kuthokuza akeu ithi püzü, Alhou tsa kime püzü ishi, kujomo pu, ningu ye kuna town lo ipeke, gari lo ngo pu Bible la phepesü phinikeu alo kümsü tipaqo ani. Kemu hamisha mzüla ye, ado kivi ithulu kikümtsü Bible la phini shikeu, Bible phini shikeu tipaqo, Bible kiqi tipau ithena, meka ghili ithena, Alhou tsa kiqi tipau ithena, Bible kime kimi kutomo ani akuko lo. Tolo ighono Alhou shikimthi ani. D L Moody, pano atsa ishi pipani. The scriptures were not given for our information, but for our transformation. Alhou tsa hipau pesü ningu tsüpa keu ye ningu pelo ithulu peni keu ghengu likhi no kumoi, ikemu ni küküxü lo akikili süghülu peni keu ghenguno. Akikili transformation, akikili süghülu peni keu ghenguno Bible hipau ningu lo qhipa tsani shipe. Billy Graham no ishi pi, "If you are ignorant of God's word, you will always be ignorant of God's will." Nono, Alhou tsa oulo qhipa tsani kemo, nono hipau hu, juküghüla veghi, mthuthei shighi, nono ishi kümsau ve aye, no ye Alhou pulo keu kena. Alhou pulo keu kena, Alhou no shipeni shi akeu keu kena, tipau hu, juküghüla ghi, momu mthuthei shighi, ithiketo mthaketo ghi, ignorant pa keu la, ithiketo mthaketo ghi, tishi khau venani ishi penicho. Ishi peni, faith comes by hearing the word, but growth comes by reading it and exercising your faith. Aküpülü ye atsa kiviu Alhou tsa chilukeu vecheo no ighicheni. Ikemu thukupu Aghungu küxü lo, aküpülü küxü lo, asa theghi thuluni keu ye, Alhou tsa hipau phikeu, eno aküpülü vecheo no Alhou tsa no keu ishi kani keno tipau xüphekeu vecheo no. Aghungu küxü lo, aküpülü küxü lo, asa thekemi küpülümi shilunani. Ningu ye aki qhipuqo ithighi Alhou tsa kimiye cheni kemo keno ishi kümsü jupeni shiani. Alhou tsa hipau ye pai khavilo no tungkupumqo no zapu ithoghi kelo no Alhou tsa ye pesü pano mphivilo khivetsükeu kumo no pi o ikemu xülhela. Xülhela ningu no ishi jusighi kelo Alhou no timi ajeli kütüta pe ithapani. Timi lakhi no yekeu kumoe, pano lhobdi shou no, Alhou timi Alhou no müsü kütsü püzü, pano lhobdi shou no, kaku hipau yekeu shipani, Bible hipau yekeu shipani. Ishi ake, tsala namu ino no nkuna la, ishi kichepu, Bible la, kaku kije hangi api inju kelo khami ileghi, pimla vengimi ghi aghine nkyo, ishi kümsü jukela. Bible la kaku kije ange pi inju kyo la kila khami ye pimla veki pughi aghine ne. Olkhi ovlo inju Bible la kaku kije ange pi la ishi olkhi ovlo inju puno no answer shi lo. Te no ke pino no ithive nenge. Timi lhobdi shou no Bible hipau yekeu xülhela no ishi Alhou no mla süsüghi keu, eno Alhou no müsü tsü no timi küxü lo mla süsüghi keu hipaqo ani. Timi ajeli kütüta pe ithapu background, cultural backgrounds küta, education background küta kütami sasü Alhou no mla puchi Alhou tsa hipau ningu lo peghi keu shighi ithulu ani. Continent küthü lono ti ningu ye Asian continent kecho itehi ningu India mla kha keu ye Asian continent. Ike ti Asian continent lono ghi yepani, Africa continent lono yepani, eno Europe continent lono, continent küthü lono Alhou tsa hipau yekeu shighi ningu no ithulu nani püzü. Pivekeu toi, zapu ithughu khavilo no Bible kümtsü Alhou no mla pesü khipa cho, hiye isa ke ghongu no ipo pesü, pekshi chele ne, ipi pimo ke ne, kemo, ampe khedini lakhi no akhe pungu hou luve pani Bible hipau mla nkeu we. Ningu ye mla le pesü ngo ani kemo Bible hipau mla keu, Alhou tsa hipau ningu lo ighi keu, yekthi keghulo kila, pekha keghulo kila, ampe khedini lakhi no akhe pungu shou luve ishi pani. Alhou tsa hipau mla le shighi ningu lo iloghi pa mo kine, küpülümiqo ne. Tighenguno ningu ye mthe shighi, Alhou tsa hipau kümsü kivilo. Alhou no timi küxü lo timi xülhela, history of humankind, timi küxü lo Alhou no kiu mla pa ani keno, tipaqo ghili. Eno kiu kishi xüpeni shiani keno, tipaqo ghili pesü ishi ningu lo yephesü keu shighi ithulu ani. Azü ye hipau ye Bible ipi, ite ningu kümtsü no akhana ithai keu ye hiye Bible ipi pe ithani kemu atsa ti hipau ye Latin tsau no, Biblios, ipu yekeu hipau lono Bible ipi keu tipau ipeghi pani kemu tipau atsa ta Greek lono lukeu shiani. Ke Greek tsau no ye ti ta Biblia ishi pi atsa hipau pe itha pani. Khaghi ye kaku lono ye chemo pu papyrus ipi keu lono. Papyrus ipi keu lono ti yepu khichekeu scroll qo shichekeu ningu toi kaku kumo pu. Atsa ni lakhi tipau lono mla pu tina kaku shighi ye chekeu tipaqo akikhi aghi pu da Biblia ipi akeu ye, ta Biblia ishi pi akeu ye book, momu books, kaku ishi pi keu gholono tihi Bible, ningu lo tihi Bible ipi ningu no pe itha akeu ye, tipau gholono shighi aje hipaqo ikipil püzü. Tiqheli 4th century, tiqheli abidiu, epinawati, tiqheli abidiu, küdau no, hipaqo ishi atsa thi kuluphe püzü Bible ipu pekshi süsü ighi keu shighi ningu no hi ithulu ani. Pa atsa hipau ye Hebrew tsau no, Aramaic tsau no, eno Greek tsau no yekeu shighi ithulu ani. Mla le shighi Bible hipau ningu lo ngo amo kine. Alhou no akichikhi pa kümzap shighi ajeli aghola kütüta lono, atsa ajeli kütüta lono hipaqo Alhou tsa hipaqo pesü kümgha tsüno, ningu ye ti ye, niza tsau no kümtsü pekha ve püzü ningu lo iloghono, ningu ye pe ithani ke. Alhou tsa hipau meka ithima sai, pa Alhou tsa hipau kime püzü, Alhou tsa hipau kiu ningu shika ani keno tipaqo ithighi xüphelu masa ki ighono akhoto. Hilehi Timotheus akiniu, akedo 3 ajo 16, 17 la niu, children pastor no ighono alokipu shighi phisüva tsa. Liye Bible aqau lono phisüpani. Kuchou ye sükümsü Alhou no müsütsai. Tiye kuchou shi kika lo, saki keu lo, shikithe kütsü lo eno ami kuchou qokiphe kümsü lo peithalu nani. Tishanguno Alhou timi pelo shitsa shilono akümla kivi kümsü lo kupukülai lupeni eke. Niye atsa hipau dolo ishi kitila confine shipesü Bible hipau ningu lo süba tsa keu kikhi. Kughenguno Bible hipau ningu tsüpa ani kea, Alhou tsa hipau pesü ningu tsüpa ani kea. Bible hipau ye ningu ithi ani, ni atsa hipau azugha khomvila püvai. Ninguno kaku kütau phikeu ye. Timi no ye keu kaku qo phikeu ye, khile ghili phikeu ye, ninguno kaku phi ani. Ninguno kaku phi ani. Ikemu Bible phikeu ye. Bible phikeu ye, Bible no, ino Bible phi amo bo Bible no iphi ani ne. Aina lo jusa ke to ke cho Bible hipau ye. Kono ninguno Bible hipau phini keno, olkhi oyebde keu. Ojuku keno, okhuku keno, otukhouku keno, akhine shipa ingemo keno, alhoplo khukhul chingemo keno, Bible hipau phikeu ye aina ye kibdela, nilkhi nijua keu thoke choi. Olkhi no reflect tipau shikeu, ke Bible hipau no, ningu phine ngine pu, noye niye keu keno. Nikjo lo pisina ngecho. Nkihu tipau, alolo aloghi, alotsa, ishi kase kini shane. Hile atukushi ithulu akeu ye, Alhou tsa hipau ye, Alhou no müsütsü keu. Kuchou ye sükümsü Alhou no müsü phetsü keu ye. Müsü phetsü keu ye. Hiye kütami lau no kumoi. Hiye philosophers qo lau no kumoi. Hiye historian qo lau no kumoi. Ikemu hiye Alhou keu atsütsü ayeghi losü keno. Aküxü pütsa palau no ighi keu ke. Alhou tsa hipau no ashishi püzü timi qo lo ghi. Khivai, ike tiye. John kaku, John atsa kivi akedo 1 tilehi, atsa no ashishi ve püzü ningu gholo ighi keu Jisü Khristo ghili pipa tsa ngecho. Ke atsa hipau ye Alhou kene. Hiye timi no pikeu tsa kumo, kümsü phelukeu tsa kumo, kikhi phelukeu tsa kumo pu Alhou lau no ighi keu ina atsa hipau ye Alhou kecho. The Word become flesh and lived among us. Atsa hu no ashishi ve püzü ningu gholo ighi no ningu gholo xükeu ghili. Ke atsa hipau no Alhou ke. Alhou tsa ke. Cho. Iki tighenguno Paul no Timothy lo pi akeu ye Alhou tsa hipaqo kümtsü Alhou lau no ighi keu ye. Tungkupum no ye keu ghenguno panongu no kümsü phelukeu gholau no, kikhi phelukeu gholau no ye keu kumoi. Alhou khemiqo no kümsü phelukeu gholau no ye keu kumoi. Kemu hiye Alhou no müsü tsa no ye keu tsa, eno hiye palau no ighi keu tsa, aküxü pütsa ke, ipi atuku shighi, tipau pesü pikeu shighi ithulu ani. Ipu Alhou tsa tipau pesü ningu tsüpa keu kikhi ye, keu kea. Tilehi no ningu no ye ithulu nani. Alhou tsa hipau pesü ningu tsüpa keu ye, kuchou shikika. Kuchou shikika pesü ningu tsükeu ke. Ike kuchou shikika hipau pesü kughenguno ningu tsü ani kea. Ningu pelo no shipimi pe mongi ghenguno. Cho. Ningu pelo no shipimi pe mongi ghenguno. It keeps us from error. Ye timi ke ningu ye mlai thapini shipimi ke kutomo acheni timi lhoaye, akhine lhoaye, tipau ni lola inge choi. Ikeho Alhou no alaghi kivi khakhi pesü ningu tsa keu ye Alhou tsa hipau pesü ningu kümgha tsa keu ningu pelo no ghi. Shikipimi tipaqo lono shikümzü lüpe peni keghenguno ningu shika keu. Ningu shika keu tsa kecho. Alhou tsa hipau no ningu shika keu ye ningu pelo no ghi kisheno Alhou pulo akimthe khü khülpeni keno ningu tsükeu eno tipau shikika hipau ningu tsüpani. Rome ye sakedo 15 ajo, 4 lono ishi pikeu ithulu ani, khaghi ghulo kilono, kiu yepe khiva keno, ike yepe khiva keno pa, kiu hiye ti Alhou tsa, Alhou tsa pe ngine. Khaghi ghulo kilo no kiu yepe khiva keno tiye ishi. Ningu qoputhu niye ke. Ye te ti ningu shikaputhu niye ke piu. Tipau shighi ithulu ani qoputhu pa keu ye. Takishi qoputhu ke bono mo shikapuzü qoputhu no shi. Ke Alhou tsa no ningu qoputhu keu. Hipau ghili tsüpe ani. Tishanguno, kuchou ye sülo kheakulu eno shikumto kütsüvecho ningu pelo lajupu apeni ke. Alhou tsa no ningu qoputhu ningu shika keu ye, ningu pelo no ghi ningu shikumto tsa no, ningu pelo no ghi ningu lajupu tipau hu pükha apeni ke. Ningu lajupu ye keu kea, lockdown ye ghi Jisü vecho no, ithulu nikeu, ighi nikeu, ningu lajupu tipau ke, aküxüpu lajupu. Jisü ye tipau, ningu tsünike ghenguno, ayeghi hipau lo ighi keu, ningu no akhi hipau vecho no pini kuto ani. Lajupu tipau, pükha apeni ke. Lajupu tipau pesü, pekshel chepeni ke. Alhou tsa hipau no shi, ningu shika cheni. Nikusho ye Alhou tsa, ameka shighi, peitha cheni kemo kea. Akikhi poko ithighi püzü, Alhou tsa kimel cheni kemo kea. Kisai poko kutomo ningu no ishi kugha süsü ighi acheni ke nongu chilo lo akashive ana nkemo. Ye Sunday shiva ba anipu vilo, akimi vilo, baza vilo, atianlu vilo. Ye ina i Bible lo vikeu Sunday le hile khike khila va kea. Ishi kohonye ke Bible tsüqhüpe umo kela ye. Tapala lai ke. Khami ye Bible lo pesü ilo kuhaghi mono ngine hile ne, ine ishi jukela ne. Khijana Bible pesü ilo ghi ngino otla ke shikim tau pe khetsuju, itim ta ghi nong pula wa kim. Khak tomo na pe lo ghi. Ishi age kune thani kya, hami ye Bible ghi pesü ilo kuhaghi mono ngine. No ye Bible kime chingi mo kya. Nono Alhou kime chigha ye Alhou tsa kime masa. Ke ngo Alhou tsa hipau no, ningu qoputhu, ningu sapheputhu, ningu shika nani kecho. Best counselor. Niki hu ningu ye aki qhepaqo ithighi, Alhou tsa kime masa nani akiniu shighi taghi. Hile hi, ningu qoputhu keu tipau do likhi kumo kemo, ningu sa keu keu ghi ani ishi pane. Rebuking, ishi panicho, Bible la kimemtsau no ithulu akeu ye. Saki keu, it keeps us from sin. D.L. Moody ne da tsala ki pikeu qo no ilo shi ithulu keu hipau pesü shi pivini shiani. The Bible will keep you from sin, or sin will keep you from the Bible. D.L. Moody no pi akeu ye. Nono Alhou tsa kime keu vecho no, akhine lono opulo no puto sülpenani. Ikemu nono Alhou tsa kime mo va pa ye, akhine no opesü Bible lono puto süpenani ishi panicho. Tinguna loi kütau kaha ke pikepu. Nono Alhou tsa kime no Alhou tsa phe aye, akhine ghile keu keno, kishi akhine thekhilo masa keno, kishi tolo masa keno, kishi shikjolo masa keno, Jisü je vecho, Jisü ka vecho, aghungu kimthe ka vecho no, aghümi shikjolo keu, qo danye dalu keu, akhine lo puto sulu keu pu, hi akhine ke, hi alo pulo kumo ke pi ithini keu ye. Bible lo ningu shikani lo shi ke, ningu no Bible kime mo, Bible phimo aye, ningu jo ye hi akhine ke pi kishi pi ithini kea. Tighenguno Alhou tsa kime mo va pa ye akhine no opulo no Alhou tsa lono puto süpenani. No ye khiu khiu mqolo ngo ani kea. Alhou tsa kime chekeu mqolo ngo ani keu ye akhine no opesü no Bible no puto kheve püzü küpülü mepi. Ningu jo ye ilo lehi, ilo iqalo ani kea. Momu küpülü mepi, küpülü mqo gholo kihi süghi checheni kea. No ye Alhou tsa kime lo cheni kemo kea. Ahole, 15:32. Akükütsü tsa, jukümgha leve keu ye pa ampi thogha ani. Kea akükütsü tsa hipau ye keu kea. Kütau kulo alokütsü tsa, vehu tsa, tipaqo pe amo kemu Alhou tsa, Alhou tsa pesü, shika kila keu kütsü akeu lo, jukümgha leve aye, tiye o likhi othai gha ani. Ikemu shikümzü tsükelo, ikhilu keu ye alokütsü kithe anani. Alhou tsa hipau ye, ningu saki keu ye, ningu shikithe tsa keu no shi tiye. Kighono ningu ye saki cheni. Ati aluni sipni akila kughono saki cheni. Shikithe tsanna shi tiye. E tishi chomo. Tiye tishi chomo. Lai, tiye achipu kumo. Ipi ningu apaza no ati aluni no shipni akila ningu ye saki ani shi tiye cho. Kimde kikimiye, akivi shive peni shikelau no, achipiu shipeni shikelau no, ami kucho shipeni shikelau no, Alhou ithena khipeni shikelau no, shipimi aghi keu lo, chupini aghi lo, shopini aghi lo, pipini aghi keu lo, ushoghi loksa shi aghi keu lo, ningu no saki akeu te, shikithe tsa akeu ke chopu te, akivi ghenguno ke. Tighenguno Alhou tsa hipau no, ningu saki kela, Alhou tsa hipau no, ni shika keghulo kela, akükütsü tsa hipau okini lo, omlo lo, imlo lo, ilo keghulo kela, ni kujono tipau jukümgha leve aye, tiye olikhi othai gha ani ipi Alhou tsa no peno cho. Ni huka dono pe amo kene, le ahole kakulo no, akedo cho, mwa shighi kelo no ithulu ani. Kemu timu khuno no, shikümzü tsükelo, ikhilu keno, alo kütsü kithe, tipau hu, Alhou no ne shipi pe ani. Alhou tsa ningu lo qhipa keu kiqiye hipaqo kene. Alhou tsa lono ningu ye povemla, Alhou tsa lono povemla, Ibrimi ye sakedo 4 ajo 13, 14 lono, 12, 13 lono shipikeu Alhou tsa. Hipau ye kha keu kene. Cho. Aküxü ka. Cho. Eno aküka akeu kene Alhou tsa hipau ye ne. Hiye kaku kütau keu, kütau kaku qo toimoe. Kemu Alhou tsa hipau lo, hile ipi ani we, Alhou tsa hipau ye kha keu we. Eno aküka keu we, tekutolo ke, ningu no Bible pesü, tigha Saitan, aphilo ilo ve puza, kemu qo phivilo, Bible pesü ighi keghulo kila. Puto chephilo no, Bible pe chenge, phivilo pe kile. Sholupa ngene. Kughenguno ti, Alhou tsa ye, kha keu eno aküka keu ke. Tigha Saitan ni tipau ithani püzü, Alhou tsa msana shi. Alhou tsa msana shi. Nono kaku kütau pesü, tigha mi aphilo ilo ve keu philo, ujulepi. Eno Bible tipau pesü ujulepi. Nikjo tipau lono, ithi küta shilu nengene, Alhou tsa ye kuchono, aküxü keu eno aküka keu kepi. Cho. Tigha Saitan no Alhou tsa ithani napi, pulu chomo kethono. Alhou tsa pi keu pa ithi vano shi thono, puto chephilo no. Bible pesü chenge iphile ke pekile pi. Puto chephilo no shi pi vano shi. Tigha Saitan no Alhou tsa ithani ngene. Jisü ghujune. Jisü no baptism lupu ipi kela atsa lopdi, kükümza keghulo kela tigha Saitan no Alhou tsa lono. Lai, pulu chomo kemu pa ye Alhou tsa tipau pesü, Jisü ghuju keu kumo. Ye Alhou no bla pa nge lai. Nono kungu ne khikela o kungu mkhono, o phitsü pelo ne kha heghi ne pe munenge. Ile ne le khivelo. Titoi keu lai. Alhou tsa pesü Jisü ghuju pa ngene. Kemta Jisü no Alhou tsa no, tipau counter shipa nge cho. Pa ye pulu keghono kumo kemu, khanle tigha Saitan no hipaqo gholau no, nikjo ghuju ighi kela nikjo ye, Alhou tsa. Kimiye chekemi shagha pa ye Alhou tsa lono chi, tigha Saitan khoshilo nengemo, kimiye lu chomo kimi shagha ye, pa gholo ikikilo vene nge cho. Ikeu Alhou tsa hipau, aküxü keu, Alhou tsa hipau ye kha keu, eno Alhou tsa hipau ye aküka keu ke. Cho. Ikehu, ningu shikithe tsükeu lo momu ningu saki keu lo. Alhou shikimthe no, hi Alhou no ikimi akeu michipu kepe no, ningu je chi ikhilu masai. Ikemu ite ye keu shani kea. Amlo ime kepoi. Alhou kemqo ye. Muzü choi shighi, tomo no Alhou tsa pimlo vai, kughenguno ti. Bobo pi aye, Alhou tsa lono akeu tipau bobo pi aye. Ye, timi hupau ye, timi lhoksa, pastor lhoksa, kughengu ighili pitsa ani keu hulai. No pi ochoku pi amo kemu nono sha akeu, nono kükha akeu, nono khipni akeu, Alhou pulo shimla no akeu, ghili Alhou tsa no tipau phuphe tsa ani ke, cho, hile hi, Ibrahim ye sakedo 4 ajo 12, 13 lo jukelo, Alhou no lhosi keu kemu pesü küsüve mlai. Ikemu ningu no khu lau, kihi külai tsüma sanani keno, pa nyethe lo ye kümtsü laphepe eno pekiphe shiani. Alhou züle itsüve mla kena. Alhou tsa züle itsüve mla kena. Ike Alhou tsa hipau no ningu küxü pa sülhe petsü keu kulo kilo. Eshe. Iküxü ye pide tsü ani kehu. Ino Alhou pulo shimla no akitpo pitsü ani kehu. Alo kivishi, Alhou shikimthe no pi. Ye Alhou o tsa vecheono no ino shipde keu, isaki tsü ani ke, ishikthe tsü ani ke, ishika ani ke, iqoptha ani ke, o shikimthe, ino kiline. Bible is not for information, but for transformation, ipi D.L. Moody pa tsa keu lai. Alhou tsa hipau ye, nipilo no ghi aküxü kini lupeni ke ghenguno. Aküzü lono aküvü lo ighi lupeni ke ghenguno. Shipni akeu lono shikthe lupeni ke ghenguno. Akhine shi akeu lono pojo lupeni ke ghenguno. Alhou tsa hipau no nikujo shika tsa ingi nikujo ye, alo kivishi Alhou shikimthi püzü. Ino kilini. Ino xüktheni. Ino punoktheni. Nikujo ye xükepu shi akela ye. Alhou tsa tipau pi akeu pastor tipau ju, pastor mithiu ani na shi. Kiti ajipu shi ani shamo kea komqo. Nihuka dono pu thopu isla Alhou tsa pi ani ke. Alhou tsa no, o tomo chimo ke, o tomo chimo ke, injo no xüpüna akeu tipau le phetsa akeu ive cheono tipau pesü kütüghü tsü ani ke. Kütüghü tsü akeu tiu, ju mithiu ve akeu ye te, achipi ko kumo kea. Teo ghenguno, ghenguno Alhou tsa diye, ghono, ame khava na shipi kungu, ahole kakulo no pi akeu kiqilo no. Ju kümgha leve ani shicho. Puti ye olikhi othai gha akeu kene. Te olikhi opesü no mbo mzü shikthe ve ani kene, küpülü mqo ne. Keu nikujo ye ame kha tipaqo ghili ithighi, Alhou tsa. Ikhilu cheni kemo kea. Ye Alhou shikimthe ino xükthene. Ino iqhoghala kilikthene, o pulo lono nono ishika akeu kiqilo no, ivilo ilaghi kichitsa akeu kiqilo no ino xükthene pi, nikujo tikdo cheu luma sangela ye. Midelau no, pi akeu ju mithiu ve ani, pi akeu pipsau ve ani, pastor kato kichilo hoksa. Epi piu ve ani ketiye. Hi ghenguno, Alhou tsa, boboi, shoboi shighi. Pimla wekemi pastor kutomo au va kene. Iketiye, khu kipni shinangena, nijo shi kümsü jupeni shani. Shikthe tsükeu, shikthe tsükeu. Hilehi, Alhou tsa no pi akeu ye Timothy yesü lono Paul no, Timothy lau ishi yekeu yesü lono, pi akeu ye, Alhou tsa hipau ningu kümgha pa tsü akeu ye, ningu shikthe tsükeu. It keeps us from failures. Ningu Alhou tsa hipau pesü ningu sa akeu ye. Ningu no shipni akeu tipau pesü ningu kicheve tsü püzü. Hukato, no ye ghushoghili tipau kümla tipau, no ye shipni ani pi Alhou tsa lono ishika akeu ye, ipi lono tipau doliki shive no, tilehi ikhivi nkeu ghongu likhi no kumoe. Ikemu ishika akeu tipau ye, no ye kishi püzü Alhou sasü kichipi luve ma sakena. Alhou sasü kichipi luve ma sakena. Tipau ghi pitsü ani. Tipau ghi kumo kemu, kishi kütami sasü kichipi luve ma sakena. Amla kükümsü kümtha kile pa akeu ve thapine kile akeu. Jun shimo kile no akeu tipau qo hu kichipi luve ma sakena. Eno, ilikhi sasü kichipi luve ma sakena. Cho, Alhou tsa vecheono chi nikujo shikthe tsü akeu ye. O khine kiche phivetsü no, tile khivi nkeu likhi kumo Alhou tsa ye kemu tile no, o pilo no, Alhou sasü kichipi luve pe, kütami o küsüghimi, o bolomi o kimoni po, paza tiaunu dolo. Lai, akukuhomi dolo. Kümtsa mla kha kemu dolo. Kichipi kile luve, eno o likhi, o sasü kichipi luve püzü Alhou zülo ighi lupeni ke ghenguno, Alhou tsa no. Alhou tsa no ningu shikthe tsü akeu ye, akiqi hipaqo aghi, ningu lo Alhou tsa khipa tsü ani. Leshi le 1, leshi le 19, ajo 7 lono 11 kusha ke pisümo veni akemu, hilehi, Alhou tsa hipaqo pesü ningu kümgha tsü akeu, ningu lo, pükhü kthe tsü cheni. Azü kütütü akimi pilo no, Alhou tsü lupe cheni. Akhine ani ningu sasü cheu vekit khau ye azü kütütü kthe, azü kütütü kthe, azü kütütü kthe püzü Alhou lo khaide ghini keu, Alhou msümla ve pecheni ngene bo tino akuthu kudo ningu sasü uve cheni ke cho. Ke Alhou tsa, Alhou tsa ningu kümgha pa tsü keu le Timothy yesü lono ithulu akeu ye, Alhou tsa hipau pesü ningu kümgha pa tsü keu ningu pilo no ghi azü kütütü keu lono Alhou tsü lupeni ye ke. Eno Alhou lo khaide ghili püzü Alhou sasü kimishi lo Alhou sasü kichipi lupeni ke ghenguno Alhou tsa hipau pesü ningu kümgha pa tsü ani. Nikujo ye akiqi hipaqo ithighi Alhou tsa kimiye cheni kemo kea. Ningu nyekhi, cho. ningu nethi shikütsüghü tsücheni. Kete he ashi nethi hipau no pishipo ithulu akeu likhi kumo ekemu aghungu nethi. Aghungu nethi hipaqo ghi ningu nethi shikighi tsücheni. Keghengu ningu no kutomo akhine shiva keu ye anethi hipaqo ghi ghono lakhi kene. Hipau no ithulu ani na shipuwe, aki kivi ale kivi ithulu ani na shipuwe, ju kivi thime kutomo ithulu ani na shipa ye khaipa lo we pu hipaqo huno. Ningu sasü, ningu sasü, akhine laglo we pa ingecho. Tighenguno Alhou tsa no pa keu ye Alhou ye za ningu tsüpa keu ye, ningu nethi hipau ghi thaktsü tsücheni. Alhou tsa ye kha keu kene, eno aküka keu kene, ipo aküka hipaqo hu, hipau ghola lo timi khülo pe phacheni kecho. Ningu ye hipaqo hu, puju shilun cheni kemo kea. Ashekhau züla shighi. Ami kucho. Lai. Training in righteousness bani. Alhou tsa hipau pesü ningu tsa keu ye ningu pilo neghi ami kucho lo qokiphe ithulu peni ye ke. Alhou pulo kükhu khulu peni keu qokiphe. Mkha mkhi Alhou mi kucho. Ashi panjo righteousness ene. Alhou lau no ighi keu mi kucho. Hipau kükhu khulu peni keghenguno, Alhou tsa hipau pesü ningu tsa keu ye, Alhou mi kucho kükhu khulu peni keghenguno ningu qopheni keghenguno, Alhou tsa hipau pesü ningu lo khipa tsa keu shighi ithulu ani. Titus, yes, akedo 2 ajo 10 khakhe 12. Kughengu Alhou küpükini ye timi kümtsü khakulupu ghenguno ipeghivai. Tino hipau tiqheli lo Alhou sumo keu küxü eno ayeghi lo pitipüza keu pheveno. Alikhi aghasükulu ami kucho. Ne. Alikhi aghasükulu eno ami kucho eno Alhou sükümsa küxü xülo pi qophe ani. Alhou tsa hipau pesü ningu kümgha pa tsa keu ye, ningu no asamo lhoksa pumo keghenguno, asamo tipau ni lo po pini keghenguno, asho khishini keghenguno, Bible miki keghenguno, azakütsü kümkukho lo khiveno. Bible hipau pesü azakütsü kümkukho lo khiva Alhou no ikümgha tsüne ngepi lai. Tipau ghola keno kümsü chegha ye, ningu te achipisha mo va kene kemo. Alhou tsa hipaqo khipa tsa keu meka ghili hipaqo. Ningu saki, ningu qophe, ningu shika, ningu pilo neghi akimithi Alhou mi kucho kükhu khulu peni keghenguno, Alhou lo ningu qophe ani kepi, ningu no Alhou tsa meka ghili hipaqo ithipüzü. Bible hipau, kimi aye. Tiye Alhou pulo kükhu khulu nani. Akomqo, ningu Bible hipau kimi ani. Bible hipau kimi ani. Bible meka ghili ithipeni. Kethono, küpülümi ke Bible aghima saki pikeu likhi kümsü kevilo. Aphi kümsa kishi pülalai kuhomo ke himtsü khipesü kuhonye pikeu likhi no Bible owu lo khikelo. Kemu kuchuchu shighi Bible hipau owu lo akeu ye no ye Bible kimi khishipüzü. Keghengu Alhou tsa hipau ye kha akeu no aküka akeu. Eno alhou tho khalano ningu laghi ye püvüsü chekeu ke. Leshi le keu no pike. Alhou tsa hipau ye ighenguno. Akulu lakhe. Your word is a lamp unto my feet. Ini ivi hui za kela, kiu sheno, kiu shimo na kela, kishi cheumo na kela, kishi pimo na kela, kishi khimo na kela, Alhou tsa hipau no aküvüla kishi ghi, ipilani ghi, Alhou pulo lono ulpe cheni. Sina, ningu no ilehi Alhou tsa kugha sisi ikighi keu lo, no ye kiu mqolo ngo ani kea, Alhou tsa kime che kimqolo ngo ani kemo kea. Ningu shika keu ye ningu pulani ghi achipi shipi nge ghenguno ningu shika ani. Kuchou keu keno, tipau ithipi nge ghenguno ningu shika ani. Ningu shikithe tsa keu ye ningu pulani ghi, keu no achipi kumo keno. Tipau ithipüzü keu no achipi keno, kuno kuchou keno, tipau ithighi khipeni keghono. Ningu la kichisa keu ye, ningu ye kishi achipiu shighi, khilmasa kepu keno, Alhou pulo khilmasa kepu keno, hipaqo pesü ningu shika cheni. Eno ningu shika keu ye, qokiphe ningu tsa keu ye, how to live right. How God wants me to live. Alhou ye pulani kishi achipiu kuchou shighi Alhou pulo lono khilpeni keno. Alhou tsa hipaqo no ningu shika nangene keto. Alhou tsa hipau khipe Alhou tsa hipau no kütau lono ningu ye shika lo kipu keu mkha kecho keu. Alhou tsa hipau kime khipüzü ningu. Alhou tsa hipau meka ghili ithighi Bible kime na. Bible pulu chekemi küpülümi shino lo pi Alhou tsa hipau pesü ishi ningu shikümto kile eno kümgha tsükile ani. Alhou she. Ningu Alhou shikimthi no one, Alhou tsa keu ningu lo ighiva kena. Ino pe ani ke ghenguno, ino pe ani ke ipi kümsü kevilo kemi hi Alhou lau no ighi keu tsa, ilikhi ikütsü ghi ne nongu lo piva ke, tono ningu pukapsa nge, Alhou tsa hipau kimiye kthena. Atsa lepo vecheno Alhou, nyo otsa kimiye kthene. Otsa meka ghili thipuzü, nyo otsa hipau kimiye no, aküpülü ghüzü lo, Alhou tsa hipau no. Ilaghi kivulaghi shipu ni khone pi ningu, shaqo shi akirin shino. Igholono salakhi ni amen shipu ikhake shine. Akimthe Alhou. Ajukuvno chito achekeu ipa Alhou. Iküxü shi ghungu pighüsa achekeu Alhou. Aki kiho aki qhebe so sane. Akimthe tsala hipau lo, ishi Bible Sunday shipüzü kuha keu lo. Bible hipau, Alhou tsa hipau, pano tsau no, yephe no, pano lo iloghumo kemi, asha yekto ma phe kemi, no shikimthe ane. Sümi ulo, ni tsau no, ni za tsau no, Alhou tsa hipau nino philo no, nino vethalu kipu khemlo no, ni ulo no, ni kümgha tsike o shikimthe ane. Alhou tsa hipau ye thonhei ke. Alhou kikime ye thonhei ke. Adoi khune keu lono kiu kigha küsaja khaluni ke akemo. Kiu nono khoto shighi Alhou tsa hipau pesü ni kümgha pa tsa ke Timotheus lo. Alhou tsa hipau pesü ningu shikümto kile luve keu lo. Khuno lo, azükütütü shighi, alomomo shighi, Bible kimiye mla no aghi aye, atsala hipau vecheo no. Ni pütsa tsa no, ni pülene ghi, ishi no lo Bible hipau, küpü qhe kimiye qhe shighi, akughupu shighi, Bible Alhou tsa hipau kimiye lono khülpelo. Hallelujah, hallelujah, Alhou she, Ampeu shikimthe. O Ampeu, o tsa chukulumi kümsü kümgha tsüpeni yono o shikimthe ani. Hilehi süna Ampeu Jisü, Alhou tsa keu pesü küsaja va keno. Ampeu, hiye ipulo lono, ino kümsülpu iloküsü khemlo no kumo ikemu. O tsa na keu ningu shika keno, o tsa hipau pesü Ampeu, asho shuva kene, tono nono. Ampeu, o ni oqeu shoghi kümgha tsü, eno chukulumi kümsü kümgha tsüpeni yono no. Shikimthe keu pesü tsa ane. Isüna aghukulu shighi, aküpüghü lo, khinoko aje süsü keno. Ampeu, aghukulu shighi ikhilve püzü. Ampeu, hallelujah. Alhou she, Alhou she, kümgha tsüpeni yono shikimthe. Praise the Lord. Alhou she, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Alhou she, Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu, nikipni praise the Lord. Alhou she, Alhou she. Shikimthe. Mütsümishei shighi no, ni lau kütüksü ke o shikimthe. Hallelujah. O shikimthe, o shikimthe, o shikimthe, o shikimthe. Ampeu no kümgha tsüpeni, no kümgha tsüpeni. Alhou she, Alhou she. Ampeu, nono mütsümishei shighi, ni vla, ni shika tsülo, ni shika tsülo. Hallelujah. Praise the Lord. Ampeu shikimthe, shikimthe, shikimthe. She, ye, ye. She, she, ni khini khitsülo. Ningu tumu chimo kya ni püsü kya Ampeu. La, la, la. She. She. Ampeu züla küsüve mla kene. Oshi, kümgha tsü, oshi.